Саха норуотун суруйааччыта Елена Слепцова Куорсуннааҕы кытта көрсүһүүгэ саҥа кинигэ туһунан сэргэх кэпсэтии буолла. Итини сэргэ Былатыан Ойуунскай төрөөбүтэ 130 сылынан бастыҥ баҕа санаа, кэскиллээх тыл, эс, тыл өс этилиннэ салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Таатта улууһун күннэрин чэрчитинэн кэрэни сэҥээрэр, литератураны сэргиир, мин Тааттабын диэн тыллартан сүргэлиин көтөҕүллэр, үөрэн сэгэйэ түһэр дьон Былатыан Ойуунускай аатынан литература түмэлигэр мустан, таптыыр уонна киэн туттар суруйааччыбыт, норуот суруйааччыта Елена Слепцова Куорсуннааҕы кытта көрсүһүү буолла. Кэлбит дьон бу күн Тааттаҕа бэчээттэммит кини Былатыан диэн саҥа кинигэтин туһунан кэпсэтиигэ кыттыста. Дириҥ хорутуулаах ырытыыны критик Ольга Макарова оҥордо. Дьоһун дьон норуот суруйааччылара Николай Логинов, Наталья Харлампьева, Сэмэн Тумат суруйар-бичийэр, айар-тутар олоҕунан дьоллонор биир куттаахтарыгар үтүө тылларын анаатылар. Кинигэ халыҥынан, чарааһынан суолтата быһаарыллыбат. Ол, ол чуолкай. Уонна Ол кыра даҕаны үлэ дьиҥ ис хоһоону этэр буоллаҕына, бу хайа да халыҥ халҕан саҕа кинигэлээҕэр суолтата улахан. Мин бу кинигэни олох сибилигин көрдүм, арыйталаан көрдүм. Олус интэриэһинэй өттүттэн, кэрэхсэбиллээх өттүттэн көрдөрүллүбүт кинигэ быһыылаах диэн иҥэн-тоҥон үчүгэйдик ааҕыллыа, өйдөнүллүө. Бэйэбинэн да билэбин уонна дьи бэлиэтии да көрдөхпүнэ народнай аатын ылар бу ааттарга үрдээх ыарахан дьыала. Народнайдара маннык суруйар эбит дуу диэхтэрэ диэн ручкаҕын ылан бараҥҥын илииҥ тардар түгэнэ эмиэ баар буолар эбит этэ аамай аҕаланыытыгар бу ааты ылбыт кэннэ ону бу Лена Васильевна онно сүр баттаппата уонна былааннаммыт үлэтин оҥорбутун курдук оҥоро сылдьар итэ дьахайдаах улахан поэма суруйда үрдээх дириҥ философскай ис хоһоонноох айымньы кинигэ буолан тахсарына көрүөххүт уонна этэргэ дылы биһиги литературабытыгар, биһи поэзиябытыгар бу кэрчик кэмҥэ биир улахан бэлиэ айымньы буолар сибикилээх. Биир сиртэн силистээх, биир түөлбэттэн төрүттээх ытык сир оҕолоро таатталар бу көрсүһүүнү иилээн, үөрүүнү төрүттэһэн, чахчы да киһи астынар, атах тэпсэн олорор сэһэргэһиитэ сүрэхтэннэ. Тыынныын, салгынныын, туох баар тулалаан турардыын Былатыан Ойуунускай түмэлэ саҥа санаалары саҕар, истиҥ иэйиилэри иитэр, алаадьы дыргыл сыта арыаллаах, сибэкки дьөрбөтө кэрэ көстүүтэ ойуулаах, өссө биир үтүө көрсүһүү үөскээбититтэн Сандаара сэргэхсийдэ. Бүтэһик өлүөмэ Онтон мин хаамай баҕам диэн бу Ойуунускай юбилейдаах ылларыгар чэ баҕар быйыл успейдаан таххабатын даҕаны диэххэ Кини туох баар бу тугун айымньыларын сахалыы, нууччалыы тылбаастаммыттарын бүтүннүү түмэн хас эмэтэ туомунан үчүгэйдик норуокка эттээх-хааннаах соҕустук тиийэр гына кинигэ тахсара буоллар диэн оттон баҕаһыналаах ыксаабакка үчүгэйдик саха дьонун сиэринэн боччумнаахтык үчүгэйдик хаһан эрэ тахсыаҕа дии саныыбын. Бу ытык дьоннорбут тустарынан холобурга киинэни оҥорор буоллар туох куһааннаах буолуой наһаа үчүгэй буолуо этэ буоллаа дии. Оттон итини буоллаҕына туох диэххэ централизованно оҥоһуллара буоллар холобурга да оччоҕуна правительствоттан тирэхтээх игин өйөбүллээх курдук централизованно оҥоһуллара буоллар мин санаабар быдан ордук уонна таһымнаах буолуо этэ. Мин бэйэбинэн күн бүгүн холобур билэбин сөп. Наһаа сыралаах уонна эппиэтинэстээх. Ону бүтүннүү сүгэ сылдьыбыт ити Сардаана Платоновна киниэхэ норуотугар Ойуунускай төннөрүгэр сүрүн оруолу оонньообут киһи мин санаабар Сардаана Платоновна. Кини бэйэтин этэргэ дылы бу тыынынан даҕаны аҕатын үйэтитиигэ үрдээх улахан оҥорбут киһи. Онон биһиэхэ бу холобурга Таатталарга туох эрэ Сардаана Платоновнаҕа аналлаах туох эрэ олох үчүгэй туох эрэ ирдэнэр. Ол бүгүн ирдэнэр. Баҕа буолбатах. Тоҕо диэтэххэ, Арас Ойуунускай ааттанар. Кини киниэхэ олоҕун анаан туран үлэлээбит оҕотун аата баар буолуохтаах дии саныыбын. Оттон бүгүн эмиэ бу саҥа кинигэ ылаҥҥын наһаа дьоллонон тураҕын. Ой, онтон бу буоллааны бу Давыдов, бу Вера Давыдов курячы. Онтон бу Бүөтүр оруоһун буоллааны оттон Типа мин бу Вера Давыдовы билэбин. Онтон оруоһуттары буоллааны мин былыр былыр кытын истэбин. Мантан киһи саҕалыыгын ааҕаҕын. Хата бу уктуһадан ааҕыам. Баттыгы маннарып туһунан ааҕыам. Үөрүүнү үллэстэр, дьолго кыттыһар, тылтан тыл тиһиллэр, санааттан санаа саҕыллар, бу маннык дьоро көрсүһүүлэр үүнэ айылла, дьону түмэ, кэрэҕэ сирдии турдуннар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Дьити курдук чулуу киһибит былытын Ойуунускай күн сирин көрбүтэ үбүлүөйдээх 130 сылыгар аналлаах үтүө тэрээһин ыытыллыбытын туһунан көрөн сэргээн аастыбыт.